peut-être pour hier. Mon habit de gala, il était prêt. Il n'attendait que sa fiancée. Elle n'est pas venue. Elle ne peut tarder. Glorieux, il se promène avec une allure de prince indien. Il porte sur lui les riches présents d'usage. L'amour ravive l'éclat de ses couleurs et son aigrette tremble comme une lune. La fiancée n'arrive pas. Il monte au haut du toit et regarde du côté du soleil. Il jette son cri diabolique. Léon! Léon! C'est ainsi qu'il appelle sa fiancée. Il ne voit rien venir, et personne ne répond. Les volailles habituées ne lèvent même pas la tête. Elles sont lasses de l'admirer. Il redescend dans la cour, si sûr d'être beau qu'il est incapable de rancune. Son mariage sera pour demain. Sachant que faire du reste de la journée, il se dirige vers le perron. Il gravit les marches comme des marches de temple, d'un pas officiel. Relève sa robe à queue toute lourde des yeux qui n'ont pu se détacher d'elle. Il répète encore une fois la cérémonie. La secte nègre revient de promenade et répare avec soin le désordre de son domaine. D'abord, il ratisse ses étroites allées de sable. Il fait du grand de scie qu'il écarte au seuil de sa retraite.
la racine de cet adorbe propre à le harceler. Il se repose. Puis il remonte sa minuscule montre. A-t-il fini? Est-elle cassée? Il se repose encore un peu. Il rentre chez lui et ferme sa porte. Longtemps, il tourne sa clé dans la serrure délicate. Et il écoute, point d'alarme dehors. Mais il ne se trouve pas en sûreté. Et comme par une chaînette dont la poule est grasse, il descend jusqu'au fond de la terre. On n'entend plus rien. Son léger coussin de plume, le cygne rame et s'approche.
Mais qu'est-ce que je dis? Chaque fois qu'il plonge, il fouille du bec la vase nourrissante. Il ramène un verre. Il engraisse comme une oie. De ma cour, elle ne rêve que plaie à cause de sa bosse. Les poules ne lui disent rien. Brusquement, elle se précipite et affaille. La vitesse de ses pattes maigres, elle court frappée de son bégueule, juste au centre de la roue d'une dinde. Cette poseuse l'agaçait. Ainsi, la tête bleuie, ses barbillons à vif, cotardière, elle rage du matin au soir. Elle se bat sans motif, peut-être parce qu'elle s'imagine toujours qu'on se moque de sa taille, de son crâne chauve et de sa queue basse. Et elle ne cesse de jeter un cri discordant. Elle se lève comme une pointe. Parfois, elle quitte la cour et disparaît. Elle laisse au volaille pacifique un moment de répit.
serait votre parterre. Qu'a-t-elle donc ? La sournoise fait une farce. Elle est allée pondre son œuf à la campagne. Je peux le chercher si ça m'amuse.